galaxypop.fr, la pop culture jusqu'au bout des ondes. Galaxy Pop. Rage est un premier recueil de mon père, celui qui m'a conçu, qui m'a élevé un peu, mais toujours protégé, même de loin. Celui que j'appelle encore papa, quand d'autres l'appellent Gégé ou Gérard. Celui qui a écrit ces poèmes et à qui je prête ma voix, qui est un peu la sienne. Rage, poème de Gérard Janquella. À France, ma tendre épouse, Stéphane, Muriel, Dimitri, mes enfants que j'aime. Michel, ma petite sœur que j'aime aussi. Parfois, je me demande si la rage n'est pas la fille incestueuse de l'amour et de la honte. Une traversée. C'est un enfant perdu sans l'amour d'une mère, les yeux remplis de larmes mais déjà en colère. C'est un adolescent qui rumine sa rage et se perd dans la ville par une nuit d'orage. C'est un homme, encore jeune, le cœur rempli d'émoi, dont une naissance idylle nourrit le désarroi. C'est un père qui craint un avenir maudit, qui découvre l'angoisse de la vie à crédit. C'est un quinquagénaire qui pointe à Pôle emploi, qui voit les jours passer, se demande pourquoi. C'est un vieux égaré dans un flot de voitures, qui tourne sur lui-même, que la peur défigure. C'est feu Monsieur Personne dans un éther sans fin, dont le sourire amer semble nous dire « enfin ». Où je sens. Perché sur un mur, il scrutait l'horizon. Il vivait là depuis longtemps. Il avait fait de l'immensité sa prison. Ceux du village le disaient innocent. Son monde à lui était imaginaire. Ses rêves étaient interplanétaires. Son visage s'ornait d'un sourire radieux. Le bonheur transpirait de tout son être. Une lumière intense écarquillait ses yeux. Il ignorait la peur, n'avait rien à promettre. Son monde à lui était imaginaire. Ses rêves étaient interplanétaires. Il était la question, mais aussi la réponse. Son corps avait 100 ans, son cœur en avait 20. Les propos qu'il tenait sont de ceux qui dénoncent les augures miteux, les sots, les malandrins. Son monde à lui était imaginaire, ses rêves étaient interplanétaires. Hier matin, sur le mur mourait une colombe. Son rameau d'olivier était rouge de sang. L'immensité est devenue sa tombe, et le monde des sots a resserré les rangs. Résistance. Nous sommes libres de ne pas aimer. Nous avons le droit de nous révolter, de ne pas être victimes des cartésiens. Nous sommes libres et notre vie nous appartient. Ne pas laisser les autres nous imposer, aller notre chemin, quel que soit le danger. Porter avec fierté les mots qui nous ressemblent, savoir serrer les dents pendant que nos mains tremblent. Refuser les dictates, les abus de pouvoir, faire entendre sa voix sortir du dérisoire. Accepter de déplaire, d'être mis à l'écart. Garder son libre arbitre, haïr les combinards, rester debout, faire face au malheur. Déclarer haut et fort que nous n'avons pas peur, construire sans faiblir nos propres barricades, et mourir s'il le faut d'un éclat de grenade. Survivre. Je me demande encore à qui nous survivrons, à ces faiseurs de mots, à ces rois du mensonge, à ceux qui se repaissent de viles tractations, à ceux qui font des lois dont l'idiotie nous ronge, à ceux qu'on s'attendrait à trouver en prison, à ceux qui sans honte tous les jours nous épongent, à ceux qui sans faiblir nous prennent pour des cons. Je me demande aussi à quoi nous survivrons, à un système abscon qui tue l'initiative, à la loi du plus fort, à la chasse aux pigeons, à un monde perdu qui part à la dérive, à un pouvoir paumé qui perd toute raison.
au credo du marché, au mythe qu'il cultive, à ce Barnum grotesque qui fait de nous des pions. Je me demande enfin pourquoi nous survivrons. Parce que chaque jour a sa part de regain, parce que rire n'est pas affaire de pognon. Parce que donner l'amour, ça n'est jamais en vain, parce que quelque part quelqu'un vit ses passions, parce que les gens simples ont le cœur sur la main, parce que sans révolte reste la désertion, parce que c'est sûr, ça ira mieux demain. Messieurs les grands, messieurs les bien-pensants, vous nous faites de l'ombre, et le soleil absent affecte notre humeur. Laissez-nous vivre un peu, ne nous faites pas peur, respectez pour le moins notre part de candeur. Quand nous serons plus grands et un peu moins râleurs, vous pourrez décréter d'où viennent nos erreurs. Messieurs les forts en gueule, vous nous faites de l'ombre, laissez-nous découvrir le monde et ses secrets, écrire nos poèmes avec notre alphabet, aller au gré du vent, jouer les farfadets. Quand nous serons plus grands et enfin rassasiés, vous pourrez décider de nous mettre aux arrêts. Messieurs les faux savants, vous nous faites de l'ombre, attendez qu'on grandisse pour nous endoctriner. Gardez vos théories pour nourrir les sorciers, acceptez l'utopie, cessez de palabrer. Quand nous serons plus grands et moins aptes à rêver, vous pourrez nous blâmer et nous excommunier. Messieurs qui êtes grands, surtout n'oubliez pas, nous sommes des enfants, et vous l'avez été. Vous a-t-on interdit toute curiosité? Vous a-t-on dit aussi que vous nous emmerdiez? Quand nous serons plus grands et enfin bien rangés, vous pourrez vous réjouir, car vous aurez gagné. Cacophonie. En quête d'un langage, en mal de mots. Lesquels? Des mots pour se faire du mal, des mots fleurs du mal, des mots clés qui ouvrent sur des impasses, des mots laids qui œuvrent à la destruction, des mots gros qui se vident de sens, des mots qui ne répondent pas, des mots qui se complaisent, des mots qui jouent mais qui n'amusent pas, des mots qui s'écoutent mais ne s'entendent pas, des mots qui meurent éclaboussés de peur, des mots souvent comme une plainte, des mots parfois comme une main tendue, des mots comme une goutte de sang. Des mots qui s'associent pour prendre la parole, des mots qui se bousculent pour mal tomber, des mots comme des sentences, sans appel. Des mots qui prétendent à être le dernier, des mots sans avenir parce que sans écho. Des mots qui font du bruit pour échapper au silence, des mots qui quelquefois veulent parler d'amour, des mots qui trop souvent ne sont que des mensonges. Dans le tumulte des mots réside la liberté, capable d'écrire, avec et incapable de les dire. Invisible. De la folie des hommes, elle est restée captive. Elle va droit devant elle, aucune alternative. Sous le soleil brûlant, son ombre se prolonge, rasant les murs comme sortie d'un songe. Sa silhouette noire sur les murs se découpe, pendant qu'un peu plus loin des enfants se regroupent. Au centre du village, un obus est tombé. Les murs renvoient encore le bruit de l'explosion. On vient de toutes parts à grandes enjambées. Quelques ombres furtives s'affichent à l'horizon. Dans cet amas de pierres, des gémissements montent, qui viennent se fracasser sur les murs de la honte. Elle avance hébétée, ralentissant son pas. Au milieu des cadavres, elle cherche un parent, un père, un mari, ou encore un enfant. Les râles et les pleurs lui arrachent le cœur. Elle est forte au-dedans, se moque de la peur. Voilà longtemps déjà qu'elle porte le deuil de l'entrée de l'enfer, elle connaît le seuil. Elle porte un noir linceul, la mort le lui a mis, chaque jour un peu plus, elle espère l'oubli. De la mort qui rôde, elle a fait une amie, de l'amour et la haine une étrange alchimie. On peut l'imaginer belle, nul ne verra jamais la couleur de sa peau quand le jour apparaît, ni l'éclat de ses yeux, ni la couleur des larmes. Elle est seule aujourd'hui, les hommes ont pris les armes. Fantôme égaré au milieu des gravats, elle est droite, elle est fière, et ne renonce pas. Qu'il soit noir ou blanc. Qu'il soit noir ou blanc ou d'une autre couleur,
fantômes anonymes égarés des rues tristes. Certains ne connaîtront que discrimination, ils souffriront souvent des mêmes vexations et auront à subir la même indifférence. Qu'ils soient noirs ou blancs ou d'une autre couleur, frères de solitude en quête de respect, ils n'ont à partager que la même misère, la faim qui les tenaille, la peur du lendemain, le mépris pour les uns, la haine pour les autres. Qu'ils soient noirs ou blancs ou d'une autre couleur, la couleur de leur peau teinte nos yeux arides. Ils sont nus, ils ont peur, ils sont insupportables. Nous vivons avec eux, mais un mur nous sépare, et sans même un regard, nous leur tournons le dos. Qu'ils soient noirs ou blancs ou d'une autre couleur, dans la lumière crue quelque part dans le monde, ils déambuleront en quête d'un sourire, accrochés à leur basque, une ombre amie fidèle, découpée sur le sol, comme une signature. Qu'ils soient noirs ou blancs ou d'une autre couleur, c'est à la fin du jour, quand la nuit va tomber, que le lien lentement s'estompe et disparaît. Plus rien ne les unit, la lumière est absente, ne reste que le cœur pour les garder ensemble. Qu'on soit noir ou blanc ou d'une autre couleur, nous portons la même ombre, de la même couleur. Barbarie. Non, je ne suis pas qu'un New-Yorkais, je suis aussi un Rwandais. Non, je ne suis pas qu'un Madrilène, je suis aussi un Tchétchène. Non, il n'y a pas ici des morts que l'on décore, et ailleurs quelque part tous ceux que l'on ignore. Aucun éclat de rire ne séchera mes larmes, ni pour ceux qui meurent, ni pour ceux qui les arment. Rien ne pourra couvrir la stridence des cris. Je me demande encore dans quel monde je vis, tellement impuissant je me sens inutile, quand l'horreur tous les jours devant mes yeux défile. Simple goutte de pluie dans un océan glauque, c'est la voix d'un enfant à la fois lourde et rauque, qui gronde dans ma tête pour réclamer son dû. Citoyen du monde, mais d'un monde perdu, venu de nulle part sur l'aile d'un papillon, je ne suis né dans la peine, mais je suis vagabond. Sarajevo. Arrêtez la stridence des alarmes, arrêtez le crissement des chars, arrêtez le sifflement des obus, arrêtez le sang de couler. Laissez les armes au râtelier, laissez les bombes se reposer, laissez les larmes sécher, laissez les rires refleurir. Accrochez l'espoir au fond des yeux, accrochez des fleurs au bord des lèvres, accrochez la paix au fond des cœurs, accrochez l'amour aux couleurs des drapeaux. S'accrocher férocement à toutes les illusions, refuser à jamais la mort des innocents. Partout garder l'espoir, là où des mains se tendent. Surtout rester debout pour ne pas avoir honte. Cavale. Ne sachant plus construire de cathédrales cachées dans des maisons caricaturales, nous abriterons des amours animales, mutant ressuscitant des heures matinales. Descendre dans la bouche la démarche bancale, nous nous rappellerons nos heures bacchanales. Par la vie qui poursuit sa route sans escale, nous serons affaiblis, nous aurons la fringale, nous sortirons meurtris du bout de la spirale. Et c'est autour du monde qu'il faudra qu'on trimballe nos cœurs désabusés et nos visages pâles. Nous n'avons plus le choix, nous sommes en cavale. Pas la peine. J'ai lu sur les murs des prisons les noms des derniers condamnés, la mort leur était réservée. Ils ne pouvaient rien faire, ils étaient mélangés, civils et militaires. Ils n'avaient aucun droit, sauf celui de se taire. Certains victimes de trahison, d'autres pour collaboration, celui-ci pour le port d'une étoile, celui-là pour acte de rébellion. Jetés hors des maisons, sans un mot, sans une explication, un bandeau sur les yeux, hissé dans des camions. J'ai lu sur les murs des prisons la honte et la soumission, la haine et le repentir. Les traces pour figer le temps qu'une main malhabile a gravées pour toujours, de celui qui a peur, qui sait qu'il va mourir. C'était il y a longtemps, mais c'est hier encore. La mémoire nous fuit, et ça n'est pas fini. Ruine.
Loin devant moi quelques cases vétustes, perdues dans une immensité de sable. Rattrapés par leurs rires, poursuivis par leurs ombres, quelques enfants jouent. Émergeant d'un mirage, flottant dans ses guenilles, le pas bien assuré, le regard dur et fier. Le plus grand, le plus frêle, vient me tendre la main pour m'offrir une rose, fleur des sables, reine du désert. Il est là devant moi, il se tient immobile, accroché à ses lèvres, un sourire fragile, comme la signature des enfants, oubliés. Il n'y a pas de peur, il n'y a plus d'innocence. À l'horizon, les cases ont disparu, une épaisse fumée se dilue dans le ciel. Des soldats de la mort sortis de nulle part ont semé la terreur, laissant un champ de ruines. L'enfant devant moi tremble, il sait. Porté par le vent, un coup de feu claque. Ses yeux se sont éteints, son corps s'est affaissé. Dans une goutte de sang, la rose s'est noyée. Exode. Je suis né sous les bombes un matin de misère, à l'heure où dans le ciel montait une prière. Les fleurs à peine écloses se couvraient de poussière. Le vent était chez lui dans la triste tanière qui nous servait d'abri, à moi et à mes frères. On jouait dans la rue où l'on jetait des pierres, et notre école à nous s'appelait Buissonnière. J'ai grandi insouciant aux grandes dames de mon père, et vu rougir souvent les doux yeux de ma mère. Quelques bougies éparses nous servaient leur lumière, projetant sur un mur des ombres passagères. Au milieu d'une nuit, fusil en bandoulière, un homme est arrivé, nous a dit de nous taire. Son regard apeuré nous montrait la clairière, où d'autres attendaient, au pied d'un dromadaire, le moment de partir, en terres étrangères. À pied, en car, souvent en bétaillère, nous avons traversé de nombreuses frontières, séjourné dans des camps des semaines entières. Longue fut la route jusqu'à l'embarcadère. Je suis né sous les bombes et je vis dans un camp, et j'ignorais alors que je mourrais migrant. Ma prison. Ma prison, je l'ai bâtie de mes mains, autour de moi j'ai construit le silence, renonçant à toute exigence, renonçant à tout lendemain. On ne s'évade pas d'une prison sans violence. J'ai cherché un visage dans le matin, j'ai cherché une main dans le noir, pour ne pas céder au désespoir, oublier le temps des assassins. On ne s'évade pas d'une prison sans violence. J'ai porté mon cœur au bout des doigts, porté mon âme au bout de la nuit, suspendu à la margelle d'un puits, comme un aveugle en plein désarroi. On ne s'évade pas d'une prison sans violence. J'ai attendu de croiser un regard, j'ai crié dans le désert en vain, j'ai creusé la terre de mes mains pour y enfuir ce maudit cauchemar. On ne s'évade pas d'une prison sans violence. Me remettre debout, oublier mes blessures, construire patiemment un projet d'avenir, ne plus baisser les bras, de pleurer s'abstenir, et aller de l'avant, oublier mon armure. Sans violence, je pars, je ne m'évade pas. Jamais trop tard. Tous les poisons du ciel peuvent me laisser nu, et l'océan furieux meurtrir le goémon. Quand le sang du raisin se nourrit de ciguës, accepter tous les jours la mort de nos bisons. Je ne sais toujours pas si mon rêve s'achève, ou si je m'enfonce dans un long cauchemar. Ma conscience meurtrie revendique une trêve, pour retrouver le sens et sortir du brouillard. Car pour tout réparer, il n'est jamais trop tard. La musique des mots devient sans importance quand elle ne trouve plus de cœur à adoucir. Comment changer ce temps gouverné par l'outrance, si ce qu'il nous faut vivre, nous devons le nourrir, du peu de sang qui reste aux fleurs de nos jardins. Un autre monde existe, le voulons-nous vraiment? Changeons nos habitudes, n'attendons pas demain, battons-nous tous les jours avec acharnement, car pour tout réparer, il n'est jamais trop tard. Toujours les mots qui rient, les mots qui chantent, les mots qui enchantent, les mots qui déchantent.
Les mots qui pleurent, les mots qui mentent, les mots qui inventent, les mots qui nient, les mots qui rien, les mots radeaux, où s'accrochent des naufragés. Les mots battements d'ailes, transportant des amants, les mots qui vont pêle-mêle, de l'être au paraître, de la présence à l'absence, de la confiance au désespoir. Les mots qui construisent une identité, les mots d'amour, les mots tendres, les mots d'amitié, les mots qui vivent d'exubérance, les mots pour crever, les murs du silence. Venus d'ailleurs, nous aussi nous sommes des réfugiés, nous venons tous d'un endroit, quelque part en enfance. Nous avons dû la quitter, cette maison, où vivaient nos certitudes, nos réponses à tout. Nous devions partir sans espoir de retour, nous n'avions pas compris pourquoi. Notre cœur est marqué d'invisibles tatouages. Dans quelle chartreuse, dans quelle rocheuse, c'est là peut-être que s'ouvre notre terre. Il nous faudra marcher longtemps, le regard perdu dans l'horizon fuyant, se fondant dans le ciel, ultime barricade, en quête d'une source pour étancher la soif. Mais nous n'aurons jamais que nos mains nues pour boire. Elles sont malhabiles et l'eau insaisissable. Plantez-y fort les doigts. Tu viens d'avoir 20 ans et j'ai 2 fois ton âge. Tes yeux rient très souvent, mais ton cœur est en rage. J'ai reçu ce matin ta peur en héritage, et c'est là le seul bien qu'avec toi je partage. Trop tôt déshérités, nous sommes en errance, entre vide et beauté, oubli et espérance. Quand moi je mangeais trop, tu faisais abstinence, ne nous trompons jamais malgré les apparences. Oublie les arrogants, ceux qui n'ont rien compris. Toi tu sais déjà tout, sans avoir rien appris. Laisse les sachants te montrer leur mépris. Rappelle-leur qu'ici, ils ne sont qu'en sursis. Regarde droit devant, remplis-toi d'expérience, et laisse les plus grands regretter leur enfance. Ils doivent assumer seuls leur trop-plein d'arrogance. Tu ne pourras jamais alléger ta souffrance. La richesse est en toi, elle est ton avenir. Plante-y fort les doigts, laisse-la t'envahir. Mais où sont les enfants passés? La vie ne devrait se nourrir que de rire. Le rire, comme escalade vers la lumière, donne de la beauté au visage, de la joie au cœur des enfants, de la vie à ceux que le temps a marqués. Il les maquille de confiance, il s'affiche comme un remerciement. Mais quand le rire prend peur ou qu'il se fait secret, c'est le monde qui meurt de tourner à l'envers. La barbarie revient nous donner le vertige. Le malheur s'inscrit sur les visages défaits et les habits d'éternelles cicatrices. Mais où sont les enfants passés? Galaxypop.fr, la pop culture jusqu'au bout des ondes. Galaxy Pop, Galaxy Pop, Galaxy Pop, Galaxy Pop. Waouh, Galaxy Pop.